¡Ay, hijo de la chingada! Con ustedes, el sexy. Aquí acaba de llegar el sexy. ¿Qué pedo, amigo? ¡Ah! ¿Qué onda? Te estábamos esperando porque nos hacía falta otra lámpara. Entonces ya con el reflejo ya. Producción. Zancudo, el zancudo. Yo lo vi. Gracias. Yo lo iba más. Lo bueno que no Sensei, cayó acá. Si no hubiera escuchado así.